бәләкәй шул, әҙерәк дуррап ҡуйһа, әллә нәмәләр үҫтерер инек. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Ике сутыйҙа 2 төрлө сәскә йәшәймеш үҫтереүселәр бар. Бәлә үзәрҙе әйтәһеңме? Уларҙың исмаһам гараждары бар. Гараждарының өҫтөнә теплица ҡуйғандар. Гараждары булмаһа, теплицаларын ҡайҙа ҡуйырҙар икән? Ергә төшөрҙәр ине. Машиналарын ҡайҙа итерҙәр икән? Һуң сәскәне өс йөртөп түгел, әҙерәк сәсләйҙәр ине. Юҡ, сәскәгә тейергә ярамай. Ана картуф ерен кәметергә кәрәк. Ҡағылма картуфҡа. Ул бит икенсе икмәк беҙҙең. Мунсаны һүтһәң дә йәл. Ул нисек һүтәң? Өй менән бер ҡыйыҡ аҫтында бит ул. Вәт малай, 2 сутыйға нәмә генә һайҙырмаҡ кәрәк. Тегенеһен дә үҫтергә килә, быныһын да үҫтергә килә. Юҡҡа баш ҡатмайыҡ. Бәләкәй баҡсаны нисек итеп ҙур уңышларға Әйүповтар үҙҙәре күрһәтер. Әллә ҡасан шулай тимәй. Гөлшат Мәжитованы ла күреп ҡайтырбыҙ. Шәп рецепттары бар тиҙәр. Шулай әйтербеҙ. Әйҙә. Тик иң тәүҙә ҡарағатты йыйып бөтәйек. Юҡһа ярҙамсылар табылыр. Мәләүез ҡалаһында ерҙәге ожмах бар тип ишеткәйнек. Был оазисты булдырыусылар Найла һәм Рәсүл Әйүповтар. Ана үҙҙәре лә ҡаршы алып тора. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Оазис ҙур булмай тиҙәр. Нисә гектар жер бында һеҙҙең? Йорты белән бергә 4 сотый. 4 сотый. Ошо 4 сутыйҙа шундай матурлыҡ тыуҙырыу өсөн Күпме хеҙмәт кәрәк һәм тырышлыҡ. икенсе ҡатта ла баҡса бар икән дә баһа. 2 ҡат итеп үҫтерһәң, 2 сутыйҙа ла 50 мәләр үҫтерергә була икән. Әйҙә танышыуҙы шунан башлайыҡ булмаһа. Әйҙәле. Көнөнә нисә тапҡыр менәһегеҙ? Көнөнә 100 менәбез, төшәбез. Ана шуға һеҙҙең тубыҡлар ҙа ауыртмай инде. Физкультура. Сүллек бит бында, сүллек. Нисә градус? 32 градус. Ой, бигерәк эҫе бит әй. Әллә ҡытыҡ йәшәнегеҙме? Икенсе ҡатҡа баҡса һөҙөп бар. Минем ней бар бит, прораб. Готовый теплицалар бар. Шул чағында 16 мең йыймы, 24 йыймы икән. Нәде шуны үзең эшләй алмайсыңмы? Миңә андай полукругымды ҡуйсам, бында 2 араға ҡорт ултыра. Сырауны миңа никак булмай бында. Миңа менә шул именно шундай проект кәрәк. Ана шунда, әмәнә нисек һеҙмә? Икенсе ҡатҡа тупраҡ нисек ташый, ҡыйынлыҡтар булманы, һыуҙы нисек бында Су үткәргән? менә. Суны үткәрдек, менә башап ҡуйҙык. Киләдә самотеком не разбивается. Менә аҫҡа һыу ағып төшмәһен өсөн, аҫта һеҙҙең гараж бит инде. Ниндәй эштәр башҡарҙығыҙ бында? Бикроз менә җәйлек менә бында. Бикроз. Ondan соң проверяйттым су салып. Анан бу грунт салғансы пленка мында салдык. Как она не кино күрсәтер бит, каналлар шейләрен. Шуның кебекле. Гидролизация. Гидролизация. Һәр аҫта машина өҫтөнә, һеҙҙең иномаркағыҙ өҫтөнә һыу төшмәйме? Грамм да юк. Грамм да юҡ. Но бер төштө. Менә минем бит тышта кран, менә су килә менә бында. Так. Тулып киткәндә монда аккан. Әммә тупраҡты нисек һалдығыҙ? Ниндәй ҡалынлыҡта ул? Ердәге һымаҡ ҡалҡыу түтәл килеп сыҡҡан, әй бит. 30-40 сантиметр. Артык сирында кирәге юк, лишний нагрузка була бит ана плитага нигә. Менә шу плита 6-пустотка дип атала ул. 1 квадратный метрға 700 килограмм нагрузка бирергә була. Грунт монда бит где-то 1 тонна гына җыела. Байтак. Ярты машина монда не сирназем. Грунттан тыш бында кирбес тә бар. Нисә дана кирбес китте бында? 750 штук алып кайткан идем. Менә аның тышкы ягыннан да, анда 5 ряд китә. Бу урталарны проектны Найла апагыз әйтте инде, ничек эшләргә монда. Монда аяҡ басып йөрөрлек урын юҡ безнең. Гел сауытларда бөтөн петуниялар берәм-берәм барса да шунда. Помидорлар менә монда. Ана монда утыртам кәбестә, әле баҡшадағы бөтөн булған йәшелчә җимешләр. Башта шушы теплицада үстерәбез. Март азағында инде мин менә шунда уже шәшә башлайым. Өйдә мин помидорны шәшмәйем, шушы помидорны шунда шәшәбез. Нене кәбестәләрне шунда шәшәбез. Тура ошонда шәшәбез. Шунда шәшәбез. Нисек ул һыуыҡ түгелме ни һуң? 15 градус җитәрлек. Әгәр шунда 15 градус бар икән, бөтен нәрсә гөрләп үсә. Ярай, көндөҙ ҡояш йылта ти, төндә Кич кенә әз генә җылтабыз инде, менә масляный обогреватель бар. Ну, акчасын сана инде, ну, анысына ҡарамайбыз. Был тупраҡҡа һеҙ башҡа бер төрлө ашлама индермәйһегеҙ. Ашлама перегной. Анан соң минең менә тора скорлупа. Менә йомырҡаның берсен дә ташламайбыз скорлупаны. Шуны биҙрәгә суға салам да тора ул 1-2 көн.
Шул су белән менә сибәм. Кальций бит инде. Ул ныгыта менә помидорларны, кыярларны, бөтен нәрсәне. Көлне төнәтмәй итәбез инде. Көл әз генә марганцовка, аны зеленкада чак кына нитем, чтоб чирләмәсеннәр. Юк дигән. Юк, менә буларга зеленкада салам. Бернди салкынга да бирешмәйләр. Менә йомырка, зеленка иң әйбәте менә шу. Бер бидрә һауга, Бер бидрә сурга 10 капля гына салам. 10 тамсы зеленка Менә инде күпме салсаң да була. һәм көлдә шулай ук. Только соңыннан бер бидрә суга менә шул настойны бер кружка гына добавляйтып су сибәргә инде. Теге Башта утыра, эретмә. Ул утырган эретмәне тагыла бер бидрә халкын һуга берәр кружка гына Бер кружка гына сал. шуны һибәбез. Шуны сибәрбез. Артык булмасын өчен. Кашырга җиклем менә ул тибетсал әйберләр үтә. Бурычлар менә шушында гына үстерәбез. Ноябрьгә, яңа елгача шушында бурыч биреп утыралар. Каярны да 3 урожай үстерәбез. Буларны инде биреп бетерсә, яңадан янына чәчеп чыганны, тегеләрне кесеп кенә чыгып алабыз. Җирдә бит инде тиз бетә алар. Нинди сорты шулай? Монда герман дигән сортны утыртам. Именно апрельский. 3 гаиләне менә ашатабыз менә шушы. 2 суты җиребездә. Менә бит. Мал яһына акча тәгәр, теплицалар һәм үдегә акча нык уңган икән. Эшләрләр. Рәхмәт әй. Расул агай, һез менә нык эфе көндәрдә ничек бу һава температурасын күндәгегез? Менә шуның өчен форточкалар. Ай. Форточкаларны ашканда, япканда ватылмасын өчен пияла куймадык. Поликарбонат. Поликарбонат. Поликарбонат сәнгәндә. Өстәге поликарбонаттың астына токыма. Кояш ана тышта 120-25 градус булса, монда уже 40 градустан артып китәргә мөш. Шуның өчен бuna Күләгә ясыйбыз. шушы күләгә ясап нитә. Аңлашылды. Хаклай. Саклай. Үсентеләрне. Ошо теплица эсендә тамырланып, үсеп, көс йыйып, ергә тагыла ниндәй яшелтәләр төште икән. Әйдәгез шуларны карайык. Әйдәгез. Найла ханым, менә бу помидордар теплицадан кай вакытта килеп ергә төштеләр? Майның ничәсе булды икән? Бер 20-ләрендә төшердек. Ябып сакладык инде аннан кырылардан. Утыртканда ук көл белән перегына обязательно салабыз бит инде аны. Компостлар ясап, әшетеп ниләрне, үләннәрне барыбер салабыз. Күп яшелтәләр фитофторус дигән сир белән яфалана. Кемдердер фитоспорин һибә, менә шул сирдәр һездә буламы, булһа нимәләр эшләтәһегез? Була инде яңгырлы елларны бирәк тә була бит ул помидорларны авырыйлар. Менә бер бидрә суга 10 гына тамчы зеленка тамызам. Зеленка бит инде ул любой яраны давалай. Кешедә булганда. Булар да шул кеше кебек инде. Төбенә генә салмайм, булай үзләрендә су кертәм. Аннан соң йомырка кабыгын берсендә без әрәм итмәйбез. Менә шуны төнәтәбез дә, ана шул төнәтмә белән дә үзләрендә юындырабыз, төпләренә дә салабыз. Кальций менән туклангас, һиммәт булып, юан булып, матур булып, авырмай гына үсәләр. Авырмай гына үсәләр. Нык бирәләр. Һәр төбеннән ул бидрәдән артык чыга инде. Шулай укмы? Әйбәт була менә. Нисәтү помидор һәм нисәтү кәбестә утыртыгыз? Менә монда 120 төп инде помидор, 120. Кәбестә дә шул чамадыр инде бер 80-90 төп. Колобок дигән сорт утыртам поздний. Ранен шул җәйкене ашап бетерәбез инде. Почти тузламаем. Шул көйгә салабыз. Хәзер бит теге йоканилар, пленкалар бар. Урайымда әйбәт итеп 1 грамм бозылмай. Ничек куйгансың шул көйгә тора. Асып куябыз или ятам? Асмаем, тизеп кенә куябыз. Базыбыз бик әйбәт, коры, әйбәт баз. Кәбестәләргә менә әз генә хәзер башладылар бит инде. Нашатырный спирт бар бит инде. Шул нашатырный спиртны аны да 10 гына капля бер бидрәгә салабыз да, шуның белән су кертәбез кәбестәләрне. Тишекләнә башладыйса, уже шуны эшләйбез. Гафури районында без күргәйнек, Вьетнам бальзамы һипкән кешеләрде. Әһез нашатыр спирты. Нашатыр спирты сибә. Менә ниндәй генә сердәр, ниндәй генә файдалы нәмәләр уйлап тапмай уңган баксасылар. Корт та юк, шорт та юк. Менә әле карап торам да, сөягездә. Бигрәк мул гына төтү күз тимәһен, сирин нимәдә икән уларның? Сирин нәрсәдә икәнен белмим инде. Иптәшем
кыш буена бәрәңге кабыгы киптерә. Менә мин бәрәңгене тазарткач, шуны духовкага тыгып ала да шуны киптерә. Шул кипкән картофтың кабыгын чия төбенә күмәбез. Тағы да бер файдалы кәңәш. Менә бер ниндәй корты ла юк һәм сияһе күп булып үскән. 4 бидре алабыз менә шунда. Ошо бер агачтан 4 бидре алабыз. Найла ханым, капкадан иңгәч тә сәскәләрегезне күреп, хушларым китеп, йөрәгенә хана башлагайным. 300гә якын хананымда арып куйдым. Төпләр. Ошо сама сәскәләрне нисек һез шулай матур итеп үстерәһегез? Уның да берәй сере бардыр бит, ошайтып шау сәскә булып, атып ултырган өчен нәмәләр эшләйсез? Иң беренче инде җирдән килә. Җирне алып кайтабыз менә имән төбеннән. Имән төбендәге җир әйбәт була гөлләр өчен. Безнең бакчадагы җир гөлләр өчен бик бармай. Окисление манда нәрсәкә жирны гайләнгән. Гөлләр өчен әз генә комлы җир кирәк. Комда кушам инде, төбенә күмер салам. Су сипкәндә инде менә аена бер йода сибәм. Бер бидра суга 10 капли йода. Шешкәләре шундый яркий булып, һәр берсе үзенең төсе белән була. Йода җиткән гөлдә. Менә күренеп тора, аларга йода җитә. Менә кешегә лә йод җитмәһә авырый башлай. Бу аларның да, менә щитовидка бит йод җитмәсә, булар да шул ук кеше кебек. Гөлләрнең аннан тагын бер матур сире бар. Иртән сәгать 6-да менә шушы җиргә чыгам да, мин алар белән башта исәнлек сорашам. Гөлкәйләрем, ничек кич чыктыгыз? Хәерле иртә сезгә димен. Менә алар мені аңлаган кебекләр инде. Мин үзем хыяллыйм, гөлләрем хыяллыйм шулай. Һәм шул гөлләргә арнап һез шигырь дә язасыз икән. Шигырьләр дә язам, гөлләремә атабәй яран гөлләре, әниемнең гөлләре менә бу. Гөл үстерәм, гөлләрем күп. Гөлләремдә гүзәллек, тормышымда шөкралла җилләренә түзәрлек. Гөл үстерәм язлар саен, яңартып яшелләрен, шул гөлләрдә күрәм сыман гомремнең яшьлек мәлен. Гөл үстерәм, гөлләр матур, бизиләр тормышымны, гөлләрдә булган гүзәллек бүгенге торышыммы? Гөл үстерәм, йөземдә нур, нурланам гөлләремнән, зурланам да ылланам, якты нур көннәремнән. Сәскәләрегезгә һез әсет келә халаһыз икән, икмәк һула халаһыз икән. Нишләп һуң өстенә шундай туқыма каплап сыктыгыз тагыла? Туқыма капладык инде, менә гөлләр бит инде нык исене яратмый, шуның өчен туқыма куйдык инде. Аннан һуң нык итеп ямгыр яуһа, петуния кебек нискә сәскәләрне какшатырга. Имгә тергәләр мөмкин. Имгә тергәләр мөмкин. Һеҙҙең бында күбеһенсә өй гөлләр бит инде. Ошо гөлләрнең бөтәһен дә өйгә кертәһегеҙме ул? Ҡайҙа ҡуйып бөтәһегеҙ? Киләһе яҙға тиклем уларҙы нисек һаҡлайһығыҙ? Өйгә быларның берсе дә кермәй, өйгә. Нисек? Шулай әрәм буламы? Әрәм булмай, әрәм итмәйем, берсен дә әрәм итмәйем. Менә шунда бит инде ишҡырыйынан сыҡҡан ботаҡлары була. Ана шул ботағын ғына һәр гөлдән, менә бер гөлдән бер ботаҡ, бер гөлдән бер ботаҡ. Шулай гына керәләр. Сәскә атмаған ботаҡлар. Сәскә атмаған ботаҡларын алып кереп, мин шуларны сразу ултыртам менә шундай сауытларға. Шунан ҡыш буена алар инде минең тәзә төбөндә үсәләр. Һәр тәзәнең төбөндә 15-20 төп гөл. Ҡалғандарын нимә эшләтәһең? Ҡалғандарын мәктәпләргә бирәм инде, шул библиотекаларға бирәм. Берәйһенә яран гөлләре кәрәк булһа, көҙгөһөн килегеҙ Наил апайға. Үҙегеҙгә һауыты менән биреп ебеҙ. Benim baksana ya, dedim baksana. Yer için nindedir mi küreş para. Ben yine oturttu da kırsam. Kutlu gidinden bir ses kotu kalıyor. Hedin yer menbeli problemi, sesler menbeli niye kendi zorlayken. Haydan onu alıp yetkirip bitti. Havutların. Buna bunların kurgan var, hatla. Ama o hayda hatla mı o? Kimir havut? Bu tege spiserni trubalarını alasında rizakla kesip Ona başlarını yaptırasın, svarka bilen. Ayaklarını yakalandı bende. Onlar şunda oturan mı kışkında? Kışta oturak, как раз kor bile kaplaysa, o jirga kor kira geçiyor. Tege kar hımen tuluşup oturayındı. Sen ellerinde kuyaş maklamaya hap kullanılır. O tegermesine, şöyle kisesinde bıçakla başta
eğlendiresin işin tışka. Aya. Onu bir avuranı eğlendireceğim. Hezde biz sizden plastik havattan da aranmaydı. Biz de bir narsa öğren bulmayım. Bir plastik havattan ortaya kırtıp 2 saat bulan. 2 gün havatı havattan. Ana tişigin nimemen kaplagan havat. Hani kimin tıkılgan. Üst yaktan. İtişigi var hanım. Tuka. Aya. İtişigi. Hava intensiv. Damarında mı hava garasın onu? Bu любой narsa şuan kira şu. Su hem hava. Aya. Бұл вақытта кеше құрт сүплеп хәлі бітә. Һеҙҙең картуфтың бер генә бер ҡорто юҡ. Нисек һеҙ шулай дип үҫтерәһегеҙ ул? 2 генә бидрә бәрәңге утыртабыз. Шул 2 бидрә бәрәңгене утыртыр алдыннан 1 сутка без аны растворда тотабыз. Анда йод, көл и марганцовка. Бер шилек суда 1 тәүлек буена бәрәңгене шушы растворда тотабыз. Худайның рәхмәте, ничә ел утыртабыз, шул үзебезнең сорт. Корт юк. Корт килмәй. Үҙегеҙҙең ысул бер ниндәй ҡортһоҙ үҫә. Әллә бәрәңгесенә килмәй, кем белә инде. Әллә адресны белмәйләр, әллә Күршеләрҙә бар түгелме һуң? күршеләрдә бар, ә безгә килмәйләр. Ошо картуфты үҫтереү буйынса алғанала нисә кәңәш беләбеҙ, күпме файда алып йөрөйбөҙ баҡсаслар араһында. Бәлки был кәңәштәр ҙә һеҙгә ярҙам итер. Көрһәт хужалығында. Һәр йүнлердің мұнзалы қатайыз. Кафелме? Кеше қадық бұтықтан да еді. Матур деп ішлей ала екен. Мыдыгы немеш ветвей. Әйір? Тимирден. Әйір? Чтоб не пширмасem все случайно тие. Әйір. На шunu обкладывать. Yok pişirmeye öyle sungan. Әйір? Вот şunu işledik. Қол қайдан алтын екен. Таштар қайдан? Таштар? Taşlar iyidirden. Елдің таштары енді. Bunun iyidirlikle gerek. Бұлай үйде yapkan taşla yaramay. Kıyaşta yapkan. Нишләп? Олар тиз yarılan ite. Мына şu размерлашуанда эре керекмею. Нишләп? Ол жылытып үлгеремею. Анын үшін көп yağırda керек. Ну лишний не. Мына самый размер шушы. Тауық көкейе kadar. Тауық көкей түгіл, бұл қадым көкей бет. Тауық көкей. Үрдекнікі. Хед мұнса несік яғы? Қайбір әрбетінде разман яғыда, хед немен яғы? Утын, только утын. Қайын ұтын? Koyun otun değeri iyi imen otuna. Gaz bilen yağıp munçanın şunday temin çıkarıp olmayanın. Anladım. Taşlar alay kızmay. Anladım. Ana nime ol? Üstü ventilasyon. Munçanın yakkan çağından yobasın. Ventilasyon da ildima hotta ol. Doğru adnom. Ayya. Nasıl için bu kerek? Mına munça yaktın. Munça kırgacından sonra yuşlanabilir. Sıyırız. Hayır. Sıyırız koyar kiterge teyişo. Ama da jılısı kola toşta. Nasıl nile idenler nile kittirip şundan çıkıp gider bitten diye. Arayın halini. Yaman etkende bunda üzümünki var. Birisinden Eyüp tarafında Musa düşürüyor yanında evden tuptura kilivneler. İkincisinden bütün hava ventilasyon aşağı etkiler. Üçüncüsünden Musa evin içinde bulgaz. Ol yıllıkka ekonomi yapar. Йәй йәшелсә емештәрҙе ашау ваҡыты ғына түгел, ә ҡышҡылыҡҡа запас әҙерләү мәле. Төрлө йәшелсә емештәрҙе төрлөсә әҙерләргә була. Тәмләткестәр әҙерләр өсөн уларҙы тоҙларға, киптерергә һәм туңдырғысҡа һалып ҡуйырға мөмкин. Бөгөн беҙ бына укроптың файдаһы тураһында әҙерәк һөйләшеп китәйек. Бала бәләкәй саҡтан ошо укроптың төнәтмәһен балаға эсергә ҡушалар бит инде. Ул бәләкәй баланың, сабыйҙың ашҡаҙан эсәк эшмәкәрлеген яҡшырта, шулай бит. Тағла уның файдаһы бик күп. Бәүел ҡыуа, кемдең менә юғары ҡан баҫымы, укроп ҡанды шыйыҡлатыу һәләтенә эйә. Ҡан шыйыҡлатҡас, кешенең ҡан баҫымы ла түбәнәйә бит инде. Эйе, кемдәрҙең ҡан баҫымы түбән, уларға был укропты бик һаҡ ҡулланырға кәрәк. Самалап ҡына, әҙләп кенә. Бынан тыш, диабет менән сиремен ауырған кешеләргә бик яҡшы. Нервы системаһын тынысландыра. Кемдең тын юлдары ауырыу, уларға ярҙам итә. Кемдең тән ауырлығы күп, уларға ябығырға ярҙам итә. Менә кем әҙерәк тулы кәүҙәле, ябығайым тип әллә ниндәй диеталар менән маташҡансы, йәй көнө менә ошолай йәшел тәмләткестәргә күсергә мөмкин. Ә унан тағы ла бер файдаһы бар бит әле ул. Күптәр менә быуынға тоҙ утырыу менән яфалана. Менә ошо укроп
буындағы тұз ултыруға қамасала яки тұзды қыуа екен. Оның составында С витамины бар, марганец, натрий, кальций, калий, бақыр күп. Тағла антибактериал сифатыла бар екен. Әллә ниндей даруханалардан түрлі дарудар алып ашағансы, үҙеңдең түтәлеңдән мына ошондай Өҙөп. яшел тәмләткестәр алып ашау Өҙөп ашау бик үҙе яҡшы. файда. Шунан тағла ошо укроптың төнәтмәһе косметикаларда бик файдаланыла икән. Шулай битләргә һөртергә. Биттәргә менә күҙ арығанда, көннең барына эшләп, йонсып киткән саҡта шуның төнәтмәһе менән күҙҙәрҙе сайындырып, яуындырып алырға мөмкин. Без баҡсанан әҙерәк йәшел тәмләткестәр йыйып алдык. Хәҙер шулардан нәмәкәй яһарға тәҡдим итәһегеҙ. Йәшел тәмләткестәрҙән ассорти яһап күрһәтәбеҙ. Бының өсөн беҙгә бына укроп йыйҙык, кинза йыйҙык, йәшел Йәшел һуған, һуған. ҡыяҡ һуған йыйҙык. Кемдең баҡсаһында нимәләр үҫә, шуларҙың бөтәһен дә һалырға мөмкин. Кинза һалырға мөмкин, базиликмы, анда тағла ниндәй тәмләткестәрегеҙ бар, бөтәһен дә һалырға мөмкин. Әлбиттә, йәшел тәмләткестәрҙе тәүҙә түтәлдән өҙгәс тә уларҙы саябыҙ, киптерәбеҙ. Мына был укроптың әгәр дә бик ҡатып киткән булһа, был яҡ һабағын алып ташлайбыҙ. Ә был һеҙҙең мына яң ғына өҙөп алынған һәм бик йәш, аны өҙөп тормаһаң да ярай. Бик һәйбәт бына был. Һабағында турап ебәрәбеҙ. Һин әйҙә һуған тура. Былар аш бешергәндә һалып ебәрһәң туҙлағандарын, ашты тәмләп ебәрә, йәмләп ебәрә. Ҡышҡы һалҡын көндә бына шулай әле генә баҡсанан өҙгән һымаҡ йәшел тәмләткестәр ашта йәмләп йөрһә, тәмләп ебәрһә, ҡалай һәйбәт бит. Мин яратам укропты, ул үлтерә микробты. Тип бына Азамат 5 йәшендә яҙғайны. Шуны бөтә балалар баҡсаһындағы бәләкәстәр дә ятлап һөйләп йөрөйҙәр. Мына хәҙер кинзәне турайыр. Кинзәнегеҙен мин яратам, бигерәк тәмле бит ул. Йәшел тәмләткестәрҙән әҙерләнгән ассорти беҙҙең хәҙер әҙер. Әйҙә 2 төрлө ысул менән һаҡлайыҡ әле беҙ быларҙы. Һин әйҙә туҙла, ә мин туңдырыр өсөн контейнерҙарға һалам. Туҙҙы күпме һалырға? 1 кило йәшел массаға 200 грамм тоҙ һалабыҙ. Бында күпме беҙҙең була? 1 кило була. Бында баҫтырһаң бик күп һыя. Сөнки ҡышҡылыҡта аны туңһа, ҡырҡып ҡына алырға була. Һауа ҡалдырһаң, боҙолорға мөмкин. Туҙлыһы әсергә мөмкин. Анда һауаны ныҡ баҫып эшләргә кәрәк. Һауа ҡалырға тейеш түгел. Банкаларға һалған саҡта баҫып эшләргә кәрәк. Бына хәҙер беҙҙең ассорти әҙер булды. Тимер ҡапҡас менән ябырға ярамай. Бына был тоҙлаған нәмәләрҙе пластмасс ҡапҡас менән ябырға, ишегендәге урындарҙа һаҡларға ла була һыуытҡыстың. Ә бына был тоҙланмағандарын мотлаҡ туңдырғыста һаҡларға кәрәк. Гөлшат ханым, һеҙ тағы ла бына был тәмләткестәрҙә нәмәләр эшләйһегеҙ? Тағы ла мин эремсеккә һарымһаҡты терка аша үткәреп, ҡушып, укроп ҡушып, шулай тәмлекәс эшләйем. Нисек икән? Әйҙә ашап ҡарайыҡ. Магазиндарда һатыла бит әле. Төрлө тәмләткестәр менән ана сыр ҡушыпмы, ветчинамы, әлләмәкәйҙәр ҡушып һатыла бит әле. Бына шуны. Кем шәкәр ҡуша, кем Магазиндарда варенье алып торырға ҡуша. түгел. Ә мин һарымһаҡ менән укроп ҡушып өҫтәлгә ҡуям. Файдалы, тәмле. Укроптың Шифалы. файдаһы тоже шулай күп. Бына уңған хужабикәләр баҡсаһында үҫкән береһен дә әрәм итмәйҙәр. Әгәр дә һеҙҙә тағы ниндәйҙер ҡыҙыҡлы, файдалы, шәп рецепттар бар икән, беҙ һеҙгә лә барыбыҙ. Һеҙгә лә эшләшербеҙ, ярҙам да итербеҙ, витамин да ашап ҡайтырбыҙ. Витаминдар менән, һыуытҡыстар, баҙҙар тулғас, көнсөк ашарға бәүлә-бәүлә, ҡышҡы оҙон кистәрҙә тибез ғына ҡарап торған икән дә ул. Салауаттан, Самат Мостафин, һиңә тигән бәүелсә креслоһын эшләп бөтмәнеме икән? Бәлки бөткәндер, бөтмәһә язар юҡ. Ильич варианты бар. Талдан үрелгән кресло-качалка. Ә миңә? Һиңә талдан үрелгән кухня өҫтәле. Ашы әҙерләп тә була, шиғыр ҙа яҙып була. Шыйыҡ талдары юҡ микән Илештәрҙең? Уны нимәгә тағы? Ҡатын-ҡыҙҙың ҡәҙерен белмәгәндәргә. Юҡ, уның кресло икәү ти. Шулаймы ни? Барып күрербеҙ. Күреү генә түгел, бүләк итермен үҙеңә. Иң мөһиме, Баҡсабыҙ. бай, үҙебеҙ һау булайыҡ.